YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çocukların da çok seveceği güzel bir çay tarifi hazırladım. Özellikle kış aylarındaki enfeksiyon ve soğuk algınlığına karşı birebir faydasını gördüm. Sizlerle de paylaşmak istedim. Hemen bu güzel çayın detaylarına geçelim. Öncelikle çayımız için bir tane elma, beyaz kırmızı elma, bir tane ayva ve 7-8 tane de ayva yaprağı kullanıyorum. Bu tarifi sadece ayva yapraklarından da kullanabilirsiniz ama ben çayının daha şifalı, daha etkili olması için içerisine meyvesini de doğruyorum. Öncelikle meyvelerimi güzelce yıkadım, yapraklarımı da aynı şekilde yıkadım. Kabuğuyla birlikte böyle iri olacak şekilde doğruyorum. Ayva yaprağının o kadar çok faydası var ki birkaç tanesini sizinle paylaşmak istiyorum. Soğuk algınlığına kesin çözüm, kansızlığın doğal ilacı, cilt dostu, kan şekerini düzenliyor, yüksek tansiyonun ilacı, iltihapları temizliyor. Eğer vücudunuzda geçmeyen bir enfeksiyon varsa ayva yaprağının çayıyla birlikte Allah'ın izniyle son buluyor ve güçlü bir ağrı kesici özelliğine sahip. Meyvelerimi doğradım. Üzerine de yaprakları ilave edip tam olarak 1 litre su ilave yaptım. Benim demliğim büyük olduğu için su miktarı fazla oldu. Eğer daha küçük bir demlikte yaparsanız miktarı biraz da azaltabilirsiniz. Üzerine suyu da koyduktan sonra ocağa alıyorum ve yaklaşık 15 dakika kadar güzelce kaynatıyorum. Ayva yaprağının faydaları o kadar çok ki bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor ve bizi hastalıklardan koruyor. Ben sıklıkla bu çayı evimde yapıyorum. Çocuklarım da çok seviyor. İçerisine eğer meyve koymazsanız tadı sadece yapraklarından biraz farklı gelebiliyor. O yüzden çocuklara yaptığım zaman içerisine mutlaka ben meyvelerini doğruyorum. Ayva yaprağı da besin değeri açısından güçlü bir bitkidir. Vücudumuzun ihtiyacı olan B vitaminleri ve tüm mineralleri içeriyor. Bu yüzden kesinlikle demlemenizi yapmanızı tavsiye ediyorum. Ayva yaprağı ve meyvelerden hazırlamış olduğum çayım hazır. 5 dakika dinlendirdikten sonra servis ediyorum. Ben içerisine şeker kullanmıyorum. Zaten meyvenin içerisindeki şeker olduğu için şeker oranı da gayet iyi. İsterseniz şeker yerine sadece bir çay kaşığı bal da kullanabilirsiniz. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir tarifimde, başka bir videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.